Aja ithumwui serious eina kāda khalei katam hili, ishina tamki kaji book hi Chronicles na. First eina Second Chronicles. Chi lairik khanini hi Samuel la, Kings la, Chronicles la, akha sir saikhareli Hebrew atamli khat remind kasāna, naoda hi khani khani rāngayarkahai sirkahaina. Laga Samuel li zangda khalei kaikha, Kings li zangda khalei kaikha hi Chronicles li zangluishita. Kha hi thāda kankhana makhalei repetition maleimana. Repetition with purpose, with intention. Maram leilaga repeat kasāna. Kala selective repetition. Athumna kapanglaga repeat sākajina. Matailāk eina ithumna chonthang Kings li khayang tharan, athum wungnao 39, akhasongna thāda chiko, chieina Southern Kingdom linava maku, athum thumrāda chikona khamungwui, zingkum shāmatiwui khararchan chi ithumna Kings li kathei samphang. Chieina aja Chronicles li matailāk eina hili kapida khalei hiya khikhala jiakha hila athumwui thotchan papam. Chronicles hi matailāk eina Adamwui eina thuilaga Varivarana kapangkakhui tharā katā hi kapangshok kahai Israelnaobingna raithākahai pamli laga hankhaung chiwui mibingla zanglaga chiwui genealogy chi chapter 1 wui eina 9 kashung chapter chiko hi thāda miwui aming eina tharā eina thāda puingazak kajina. Laga chiwui khanuk chili, mathang chili, kakapi chiya, Davidwui maramli, First Chronicles li. First nine chapter chi genealogy. Chieina aching chiliya, Davidwui maramli matailāk eina, ana pangshap ungkasing, kala ningkhami oko hi Jerusalemli phungkhaung, kala temple sākhavai khangarān kajibing chi, ithumna taikahai akhum chili thei. Chieina Second Chronicles wui 1 eina 6 wui alung hili, matailāk eina Prohowui temple sākaka, kala Solomonna khi sākhala jiakha chapter kathum mang chili, chieina 1 to 9 hili, second pa chili, Solomonwui maram hānglaga six chapters va, thāda temple kasāli concentrate. Chiwui taikahaiya, khamataiya chapters bing chi khikhala jiakha mathang mathang, matailāk eina Northern Kingdom wui mazangla Southern Kingdom wui awunga, khamathābing, makhamathābing katonga chi, awunga awui khararchan chi pheitāsumlaga, Cyrus awungana, ara zingkum 70 raithākahai apamli pamlaga, hanunglu da ana edict, awui order shokkhami atam chieina tangdali Second Chronicles hina chili katang kajina. Chieina Second Chronicles kala First Chronicles hina matailāk eina khiwui maramli hāngkhala jiakha Israelnaowui maramli hānglala political wui affairs chili ning masangmana. Kha ava khili matailāk eina temple chili concentrate sāi. Davidwui maramli repeat sāi. Kha Davidwui morei chi repeat mazam. Kha Davidwui khamathābing chi hili repeat sālaga, achon nang ithum leadership wui katam chili, ithumwui Bible leaders wui maram kakapi mi kachungkhana David hi failure sāda, mathālāk eina haophoklaga, thāda chakshilāk eina vātangkahai thāda mi kachungkhana phaning kajina. Kha chi awui perspective na. Bible yangakha David mathālāk eina haophoklaga, mathālāk eina akupe kaji, matailāk eina Chronicles yangakha Chronicles wui, First Chronicles wui akatang chili yangra. Davidli describe sāmida khalei sentence akha hina. Ava okapei mirin, leikhayā mirin, kala kashāng mirin, kaji Davidli chithāda chitheimi jina Bible hili. Chiwuivang eina, hiwui Chronicles hili, ina hāngluishitke, matailāk eina Israelnaobingwui maramli khamatuina. Kha Israelnao sālala, atungshongwui Assyriana khuithuikahai, naoda lākhot eina mix sāhailaga, tharlāk kahai breed, Jihudiwui sharuk maleiluila manatkahaibing chili mazangngasakmana hiwui account hili. Hiwui account hili, Hebrew kasengbing chili, kala Hebrew wui sang hili matailāk eina Judahwui sang chili focus sālaga, Jishu Khristana kharāwui line hili malāk eina stress sā kajina. Chieina aja ithumna ishiwui ngasunwui Bible pam sālaga khuishokda khalei kaji hi, Bible wui alungli, seihā kasāwui alungli, thukmeikap kaji profound sālāk kahaiya seihā kasā chi hi akhana. Laga ishina arui 14 wui verse pa hiya, matailāk eina mina revival khamathuk ningchānghairakha, hiwui text hi khuilaga latlui latlui ithumwui mirin ngacheihaosa. Varivarana somi ngasakhaosa, mathukhaosa. Chihairakha 14 verse hili mibingna hanunglui, hanungluilaga 14 hili khi hāngda leikhala kaji chi athum, athang ithumli pāshokmikahaina. Chiwui vang eina hili matailāk eina Solomonna chapter 6 li temple chi dedicate sālaga dedication wui seihā kasā atamli, ana chili platform akha semkhuilaga chili kānganinglaga, chiwui thili khukti zanglaga, mi katonga hina nganingkakāli, awui apāng chi ana kating shoklaga, Varivarāwui mangāli ana seihā sā kaji. Laga awui seihā kasā chi, Israelnao leida khaleiwuila, naoda rākiwuila zangserlaga, Varivarā ithumwui miyurna hithā sākha, hithā sākha, hithā sākha, hikathā atamli, hikathā atamli, nawui shim hili, nawui mikyan zangmida, nana ithumwui seihā kasā ngahānkāmilu, ithumli ngachonmilu kaji chi, ana chapter 6 hili seihā chi sākup kahaiwui thili, kazingramwui eina mei chi chitak tālaga, hanphut pam chili mina mei mathotla, Varivarāna mei tāthotlaga, hanphutwui ot katonga chi tāchui tākahaiwui maram chi, ithumna aruiwui chapter wui mangā chang hili kathei samphang. Chieina chiwui thili, ara mibing chi ringphālāk eina hanphutwui ot chi kuplaga shimli ringphālāk eina unghaowa ji. Khiwui vang eina ringphā jiakha, yo, Israelwui awungali, matailāk eina Davidli, Solomonli, ithumwui awungali Varivarāna favor khami kaji hiya, lumashan khami chi ringphānai chang, ringphānai chang da, athum akha eina akha khangachek mang maningla, ninglila mathānlaga ungthuihaowa jida. Laga ungthuilaga gap karan khalei khala matheimana chiliya. Kha Bible chili ithumna matailāk eina 11 verse eina pātā phokakha gap va leidalei. Kathāda thei jiakha temple chimang maningla palace la sākuphaira ji. Laga awui ningli leida khaleiya, ana semkahai katonga chi semkahai thili, Varivarāna thangkha ali rāsamphanga. Thāda ordinary meeting maningmana. Kha hiya a special revelation. God was revealing something very special to King Solomon. Laga chiwui revelation chi, not only for their time, it is still relevant for our times. Ithumli kannāva jila, chiwui revelation pa chi. Maramva aja ithumwui mirinli manglāli mathukta leira jiakha, Tangkhul Church na aja ithumwui 21st century li mathukta spiritually pamki jiakha, na hiwui text chi apply sāshonki kajina. I hiwui text chi apply sāshonki kajina. Nashi yur, nawui shimkhur, kala nawui mirinli kazāt lei. Ithum hi healing darkar sā. Ithumli suikasui leidalei. Khamā kachi leidalei. Chiwui vang eina, chili latluida kathara shoot shokngasakra jihairakha, kathara ahui kamen ngasakluishitra jiakha, kathara manglāwui nganao chao kaji samphangluiki jiakha, hiwui text chi important sālāk kajida. Laga hiwui text li, Solomonli Varivarāna khi reveal rāsāmi khala jiakha, matailāk eina, iwui mibingna, kaja, iwui ming eina hokhui kahaibingna. Hi khipāli refer sā, specific group of people, my people, chi ana hāngda. Laga ithumna achingsong, ithumna tamkahai Pentateuch hili khayang chitharan, my people kaji hi, Israelnaobing hi, thāda worthiness chi leihaida awui mi sākhangasak maningmana. They were not worthy to become the people of God. They were made. Varivarāwui lumashan khamiwui lungli, chieina phaningluingasak, phaningluingasak chi, he, nathum langsopaishina. Nathumli iwui mi sākhangasak hi nawui khamathā vangla maning, mi kachung vangla maning ko. Kha, it is a covenant people. Khangashitwui covenant wui, chiwui relationship chili awui mi sākhangasak. Chiwui covenant wui alung chili Varivarāwui promise chi hairāshung kajida. Aja nawui iwui mirin hi, Varivarāna Tangkhulnaoli rāhokakhui hi, Tangkhulna Maoli mathāmeikahai vangla maningmana. Meiteili mathāmeikahai vangla maning. Varivarāwui thāda lumashan khamiwui lungli, ithumli rida rāhokakhui chi hi, tribe kaikhana aja chiwui vang ning ngateilaga Varivarāli seihā sāsāla, Varivarā ithum yonhaira. Nana Tangkhulli mavāranglakha, iramli chihorai, iramna sakta makakhui kasam kahaiwui vang eina, Tangkhulli vāthuikahaina da athumna ningai malaga ning ngatei kajida. Ithumli Varivarāna William Pettigrew chihokharā kaji hi, awui thāda lumashan khami manga eina rāzang khangasakda vai. Laga chili reveal rāsākhamili, Varivarāna khi hāngkhala jiakha, Solomon, nana dedication zimiksholi ili seihā kasā chi ina shāhaira. Laga ina ngahānkāmihaira. Laga ngahānkākhamiwui khare, Varivarāwui part li khi leikhala jiakha ana kahāngva chiya, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a temple for sacrifices. Ina khon chi shālaga, nawui seihā chi shālaga, nana semkahai church building hi iwui ngayin khavai apam, phuphayā khavai apam sāda ina khuisangmihaira jida. Ringphālāk haida. Solomonwui seihā kasā haophokli ana kahāngda, kazingramwui kazingram Proho nawui, okathuiwui okathui Proho nawui, na chili shimnaowui na kathāda contain sāra do? Kathālala nana mikyan zangmilu, kha kapangkhuimilu jida. Chieina Varivarana shim hili, ina thing shimnao hili, khithāda kathāda zangpamra Varivarava iya katonga leida khaleina da. Kathālala iwui machut khami, ina nawui seihā ngahānkā khami kaji hi, apam hi ina pamkhavai, phuphayā khavai apam sāra jida. Aja ithumwui New Testament li hina yangsi kha, Varivarana hikathā shim hili langmeida, nawui wuklung chi ali phuphayā khavai vang wuklung sāngasakngailāk jida. Kathara phukaphayā chi, awui altar chi nawui wuklungli leingasakngai. Morchaiwui mang masāngasakngai. Amikwui mang masāngasakngai. Apāngwui mang masāngasakngai. Kha kachangkhat Varivarana machutda khalei chi, nawui amik amai chili yanglaga, nawui shimsangli yanglaga, nawui akorwui sākhamathā, kathem thangkhameili yanglaga, nali khamachut maningmana. Varivarana machutda khalei chi, nawui wuklung chili ana khamachutna. Ana khami manglā chila nawui wuklungli kapamna. Laga nawui mirin, nawui phasā hi ali ringthar chikat chikatlaga phuphayā ching kaching sāngasakngai. Phukaphayāwui meikhut hi wuklung eina shokngasakngai. Phukaphayāwui worship kasāwui akhon hi wuklung eina shokngasakngai. Katonga chi, chieina Varivarana aja nali Jishuwui manga eina, nana born again sāthang, nana huikhami samphangthang chi, Varivarana nawui wuklung chi mark sākahaina. Khiwuivang mark sāhao jiakha, ali ningtongda phukaphayā mi sālu, sāhaira kho, kala awui wuklungli ina ngayinra kajipa chi Varivarana mayākhami da. Khikha maningmana da maphaninglu. Hi aman saklāk kahai mikumowui mirinli, Varivarawui sokhamiwui lungli matailāk kahai sokhami akha kaji hiya, Varivarana nali, ili machutmilaga, khiwuivang khangateiwui vang mamachutla, kha ali kathara, ning chikat, ringthar chikat sālaga chikat kahaiya sokhami, phukaphayā apam ngasā khangasak kajiya leikashibing ithum chiwui vangla ringphāra, kala chiwui ringkaphā mang maningla, azingli ithumna ana kahāng chi yangtāmamānakha ning ngasarki kajiwui sharukla zangda khaleina. Matailāk eina ana kahāngpa, iwui mibing hina khikha sāda khayon khamāng sālaga kala kashili zangkahai chitharan, Solomon nana hāngkahai thāda, raili vālaga mina maishi ngasakkahai tharan, Solomon nana hāngkahai chithāda, raithākahai apamli tuknarlaga khuivālaga, athum iwui mibing hina ili phaninghung chitharan, Solomon nana seihā kasā chithāda, athumna humble sāakha, kachikha nemzangakha, khuktizangakha, apheiwui khukti maningla ningli khuktilaga, awui rights, awui wills, awui authorities li claim sāshonlaga, mangapaipamla, ana awui will, awui rights, awui authority chi iwui hanphut pam chili surrender sāakha, laga Varivara, iliya na hakmeiya, iliya na thangmeimeiya, iwui mashun makhuili nawui mashun makhui chungmeiya, nawui kaphaning eina vaimilu da ana pamsangakha, humble sāakha kajina. Humility kachangkhat kaji hi ithum kachungkha struggle sāla, Varivara ithumli struggle sāsāsi. Varivarawui matuikhami, chichukhami hili marakhali ithumna question sāsi. Ithumwui mashun makhui, ithumwui logic hina, Varivara mangayimana, iwui mirinli hithāda shokda khalei hiya, marakhali Varivara maphāmana, Varivara thihaira, Varivarava ili maleishimana kajipava, Varivara nana iwui mirinli shokngasakda khalei hi, iwui kuingatok eina chukmachuakha, nava mangmui, nava ara matāmana, nava maleishitheimana da ithum thāda ngatākshon kaji lei. Kha Varivara chili ithumna pamsanglaga, Varivara nana thangmeimei da ithumna hānglaga, awui kaphaningli kazat kaji hi iwui kaphaningli haklāk kahai sacrifice na ithumwui part lila. Katā khanar sacrifice maning kajila, chiwui outcome, result pa chiya, nawui healing, iwui healing wui vang sāshon kaji, nawui phākhavai vang sāshonsai kajina. Chieina hikathā humble sālāk eina Varivarali pamkasang kaji makhalei tharan, apong khani eina awui nao sāhairakha, if you are truly a child of God, God will, even against your will, make you humble. Marakhali voluntarily humble kasā, Kala by force eina humble kasā. Varivarali theitheilaga marakhali ithumna Varivarawui will wui alungli, iwui mirin hi maring, iwui mirinwui stewardship hi mathāda maring chitharan marakhali Varivarana chip chip simatsanglaga, kakazā rāpai, ringkashi rāpai, kakhanang maikashi rāpaiakha, khanam khanam yam yamlaga marar chieina, upai maleiakha, upai maleimada, Varivarali hanunglui kachi ngavai. Varivarawui nao sāhaoda ana chi sāshap. Kaphāmeithui kachi, asma kazā sāni chi, mahanungmara. Fail masāsāni chi mahanungmara. Phaira, fail sālala hankhaung chila, kazālaga hankhaung chila, thailaga hankhaung chila, kaphā phaira. Kha iwui kaphaning phākhamei pava, voluntarily, Varivara khipākhala leishi, khipā khikhala kaji phaptāhailaga, chāng mayangshonla, mi thāda ithumna machipatshonla, Varivarali humble sālaga pamkasang kaji hi phālāk kashila. Aja ithum kachungkha Varivarawui sao sākahaibingva, nana Varivarali masingmade. Kha Varivarana nali sing kajide. Ithum phaptā kaji. Nana zatngai reoreo mazatakha, nali kashimenli nawui khoksao chi ngahakratla. Nana zatngai reoreo mazatakha, nana Varivarali mayuila, awui nao sāhaoda nali machipenthukada, Vareshi sālaga Varivarali ngakaishi mamanda kazatwui mirin hi, Varivarawui apongliya nali rarsangkhavai vang apong khuirāda ningshikhavai rāakha, shimānkahai, ningai makahaiwui sharuk chungkha zang jide. Chieina Varivarana tukkhalanglaga nali mangakhun ngasakalu. Kha Jishu Khristana akhalattana voluntarily awui authority katonga chi pamkhong chi abdicate sāi chihohai phunglaga, Avāva Varivarali pamsangda, ana nemkhamei thāda kakhaniwui sharuk chi ungkakhui kaji hi Jishuwui model na. Aja ithum Varivarawui mangāli ana hāngda, I, my people, iwui mibing hina humble themselves, athum khalatta nemzanglaga jiakha, ina repeat masāluike, kaja, nawui mirin hi nana ali surrender sālaga ali control sāngasakakha. Laga kakhaniwui, chiwui chili khikhala jiakha, kakhaniliya, and pray. Nathumna seihā sāakha, ithum kachungkhali mei seihā kasā, seihā kasāwui topic la ina hili pulpit la message sādala matuihaira. Nawui kaphaningmang hāngkakhui chili maningmana. Hānghaira, kuphaira. Katot shishi eina, rājo i vaora kho, i zatura kho, da hāngkahai pa chimangli maningmana. Kha nana Varivarali ngashunchingda communicate sāakha, kathāda seihā sāsikhala Jishuli eina Jishuna kahāng pa chang. Ya, kazingramli khaleiya Avā Varivara, nawui ming chi tekmateimeiranu, tharmathengmeiranu chum. Hallowed be thy name. Nana Varivarali seihā masāakha Varivarawui ming chi matharmarala? Seihā sākhamang Varivarawui ming, ai nawui ming tharhaolu jiakha Varivarawui ming tharala? Maningmana. Kha nana conscious sālaga Varivarali chān khangachek atamli, kathara Varivarali chān khangachekna kaji chi full consciousness chi khalei kaji hi Varivarana ningchāng kaji. Chikathā seihā kasā. Ithumli Lord's Prayer hi family wui thāda seihā kasā, thāda memorize sākhavai, recite sākhavai, Sunday school hili prize samphangkhavai, kapākhavai vang khami maningmana. Hi pa hiya, practically, physically, ithumna ringda leilaga, chiwui kakhalat chi, ithumna mirinli kachangkhat hāngda khalei chi implement sākhavai. Chieina Prohowui seihā kasā hili yangakha, nana humble sāzanglaga seihā kasā atamli Varivarali dictate kasā mamashung jila, Varivarali ningkhamongla mamashung jila, kha Varivarawui ming tekmateimeiranu, nawui wungram chi iwui wuklungli rāshokngasaklu, may your kingdom come, rāshokngasaklu, nana rāmunglu jide jila. Humble kasāwui eina ngashun rāshum jila. Laga nawui kaphaning eina iwui kaphaning raizāhaolu. Maram arui ina phaningda khalei hi, nawui kaphaningli kateokha chuimeilaga nawui hi nemnai. Kha nana tune sāmilu. Laga iwui kaphaning chila nawui kaphaning thāngasaklu kajina Varivarali. Laga Varivarana khi sāngasakkhangai kaji hi, a eina, ina Varivarawui maram, ina ringrumda khalei maram katongala zangserlaga seihā chi kathāda sārakhala kaji pa chi, ithumli gospel li sangmihaida leite. Chieina nana number one li nana humble sāakha, kakhanili nana chithāda seihā sāhairakha, kakathumali ana kahāng, seeking my face. Varivarali nana awui azak chi phākazat. Bible wui tuili hiwui term hi, word hi shikachin tharan matailāk eina Solomonna Davidli phāzat kajila. Shaothatkhavai. Awui khavā apam chi diligently, ningsanglāk eina phā kajida, pao nganā kajida. Ngalung khurli cave li pamda lei chi, a pao shā kaji, ngomzat kajida. Shaothatkhavai chithāda phāzata kajina. Chānjamwuina, chithāda nawui ningli, Varivarāwui azak kaphā, Varivarāwui asak avāt, ningkhalang chi nana ningsangda phāhairakha jida. Hili Vareshi sālāk kahai, spiritual sālāk kahaiya, achā thikahai A.W. Tozer na kahāng quotation akha hili thāda hāng. If we yearn after God, even as a cow yearns for her calves, we would be the worshipping and effective believers God wants us to be. If we long for God as a bride looks forward to the return of her husband, we would be a far greater for God than we are now. Nawui ningli, iwui ningli, seivana anao chi shimānkahai tharan, sei china, seikhon chi khonglaga, ningraklāk eina anaoli phākazat thāda nana phāhaoni kaja. Makhamkahai shanaopa china, makhamkahai mayara china, city khangateina ungrāda khalei chi, apam khangateina ungrāda khalei chi, honsanlāk eina pung kayākhali ungra, khi flight li ungra, airport kali ungtāra, chānjamwui tuina, honsanda kahon thāda honni kaja. Aja ithum Vareshi sāda khalei ithumbing hi, hili mataimeikhada horda meichuida leira kajipa hi, ana hāng kajida. Humble la sā, seihā chi chithāda mashungda sā, kala Varivarāwui sakmai chi ithumna phāni kaja, kala khamatili, ana khi hāngkhala jiakha call for purity. Kala nathumna nathumwui makaphā chi chihohai phunglaga, chi morei chi chihohailaga, if you return to me, chi kathar mirin chi, chiwui vang nana ngareiunghaoni kaja, Varivarāna khi sāmira jido. Chithākha, nathumwui seihā sāmilaga, morei pheomilaga, nathumwui ngalei hili kharai khuirāluishitra jida. Ishiwui Tangkhul church li revival rāngasaksa jiakha, Tangkhulwui rot khamaratwui, wuk kakhanang akhana ungkha akhana khuirā, ungkhanaopana naoda khuirā, ungkharepana naoda khuirā. Laga ithum hiwui eina khaungbingnala hiwui maringkaphā chi chili khuiungri, khuiungnao. Akhana akhali phen. Kachangkhatwui manglāli khangathuk chi haophok haosa jiakha, nawui eina haophoklaga, nashi church eina haophoklaga, iyur hili kachangkhatwui Varena raimikahaiwui, thāda wounds chi heal kasāwui apong chili rāra jiakha, ithumli humble sāsālu jida. Laga mashungda seihā sālu jida. Laga ithumwui mirin hili Varivarāli ningsangda phālu. Laga ning ngateida morei chi chihohaolu kajina. Ithum hili share rāsālala, mi akhana preaching sālala, ithum ngaraichāda phap katā chiya, ithum Varivarāli kachungkha hi, Varivarāna khamachutda temple thāda, iwui mirin hi mashichinmana, nawui mirin mashichinmana. Varivarāna tharra da khayang thāda, nawui mirin chi nana tharda mayangmana. Laga na khalattana nawui wuklungli zang, yangkazang san, makathar kachungkha leifui. Seihā sāda khalei makathar. Laa sāda khalei makathar. Sheba sāda khalei makathar. Chikatda khalei makathar. Wuklung kachungkha leihaoda, ithum Vareshi mirin hi half-heartedly, tangkhai eina, kala shingut mamānlaga, ning mamathinglaga zat thāda, mamathukla revive kasā chi maleishila. Da kachangkhatwui manglāwui revival chi rāra jiakha, mathukra jiakha, aja ithumwui Bible pamna kahāngva, Israelwui history chi phayungshumlaga, Israelnao vang mang maningla, aja ithumwui atamlila relevant sālāk kahai chiya, iwui miyurna da ina hokhui kahai, iwui akhon shālaga Jishuwui manga eina huikhami samphang kahai, nana nawui mirinli khayon khamāng sāluishitlaga, nana khayonli tāzang kahai tharan, nana humble sālaga, nana seihā sālaga, ili phālaga, ning ngateiakha, ina nawui seihā kasā ngahānkāmilaga, nawui kazāt raimira, ngalei hili kharai tamkhuirāmira jida. Aja hili rāzang kahaiya, ithum Prohowui table hili marāranglakha ithum katongana chukmajaki chi. Nawui khamā khi leidalei? Nawui wounds heal masārang chi khi leidalei? Nawui shimkhurwui, ishi Tangkhulwui khi leidalei kachi kapailaga, healing hi maningchāngmala? Thaningchāngakha khi sāhaosi jiakha, let us humble ourselves. Let's pray to him. Kathāda seihā sāsi, awui will li seihā sāhaosa. Laga awui mai chi, rikachang thāda, kathai thāda, rikachangnaona tarili chukmachushon thāda, kathainaona chatmang chukmachushon thāda, Varivarali ithumla chukmachusa. We have so many pursuits in our life today. Ithumna ngahom kachat hi chungna haoda, Varivarali kahao kachangkhat kaji mi machungmana. Varivarali leishi kachangkhat kaji mi machungmana. Varivarali kachangkhat wuklung eina kahaola kahai mi machungmana. Ithum nominal Christian sālaga aming eina, traditional chili shut zatlaga, rituals thāda khangachāwui, thāda katonga chi, ara haokaphokwuila, eina offering, chieina special number, chieina intercessory prayer. Chimang theili ithum kaikha. Seihā kasāla thuktala mangarummana. Laa kasāla thāda Varivarali masotmila laala masāngarummana. Special number mila, chi nganā kazaklaga Varivarali masot khamila mazangmana. Ara rāra da leira, ara scripture reading zang chieina ara sa pulpit hymn sāhaora, laga lecture sālaga, ara hi thili kayāng shokra kaji chi. Thāda sequence va chi phaningung chili ithum hi. Kachangkhatwui kathuk kakhangarum chi malei chi, chiwui vang maning. Chieina ithum Varivarawui mangāli kachangkhat khamathuk chi rākhavai vang, ithum seihā sāsa. Arui ina seihāli thanra. Ina seihā kasā atamli nathumna ningli ngarumlu. Laga nawui khamā leida leiakha, makatheng leida leiakha, ningkachot leida leiakha, Varivarawui mangāli